Íslenska óperan mun á næstu vikum flytja Il Trovatore, eitt vinsælasta verk ítalska tónskáldsins Giuseppe Verdi. Við lítum inn á æfingu í Hörpu. Bræðralag forn fjandsemi ástir afbrigði og mikil dramatík einkenna verkið Il Trovatore, enda andrúmsloftið þrungið spennu á æfingunni þar sem allur tilfinningaskalinn spilaður. Verkið verður frumsýnt á laugardaginn og alls verða sýningarnar sex. Með helstu hlutverk fara þau reyndir söngvarar og má það nefna Huldu Björk Garðarsdóttur, Jóhann Friðgeir Valdimarsson, Elsu Vóge og Alína Dúbik. Segðu mér, nú verður þetta frumsýnt á sama dag og þjóðar atkvæðagreiðslan, það tilviljun? Nei, þetta allt skipulagt, allt skipulagt. Þessi ópera fjallar borgarastríð og þetta ekki eiginlega bara svona borgarastríð sem gerist þarna 20. oktober, þjóðar atkvæðagreiðslu það hver eigi landið. Og þessi ópera mjög eldfim, mjög eldfim og mikil sprengi hætta. Söguþráðurinn sannarlega til þess fallin enda fjallar Il Trovatore stríðandi fylkingar sem berjast völd og yfirráð. Inn í það fléttast svo ástir og örlög. Og úr því verður náttúrulega bara eitt af flottustu dramatísku óperunum sem til eru. Halldór segir að í svona sýningu þurfi allra besta hráefni sem völ er á. Caruso sagði þetta frægu setningu þessa óperu. Það engin vand að setja þetta upp. Það þarf bara að hafa fjóra bestu söngvara heimsins. Og við erum með það.